Sedelemi. Sang Sucita. Beli, oh, semeng-semengan suba ngidang magending, kadén nak kija, bekéné ja panes idupé. Cuk santai gatiné. Cucu ajaka sing mora-mora. Matutuk mangka sedih. Ih, sedih ternyata kurnani. Yén ngidang sih iraga ngaénang bagia. Kala apa kadén anggon? Bekéné patuh mlarat kehidupané. Miribang, né suba anu madan tepén unduk. Gantiné iraga nemu karma ajak dadua. Nih, Aduh. Nih, ya, Beli. Ya, udah. Nah, dado kan bekéné ada ini. Ini rokokan beliné. Suba ngasen-ngasenang déwék. Aduh, pisangan malu. Nah, ini ya, nah, malu. Aja. Malu ya. Apa beli ketagih? Wes, sing nah, sing nah. Ini ya, Mam, apa ketagih? Mépok. Betul-betul ini tuh mépok. Tongos, ayo. Nah, lalu ini. Aduh, nah, siap. Bagus ya, umur nak sing ranang kéké sehat nih, Beli. Anak si malu aja sing suba nyemak yé. Aduh, sing nah, sing nah. Tawa-tawa nih. Aduh, paksanya awak ilmu banget. Aduh, saja nih, oh, anak produser nih saking bengkong saja nih. Aduh. Beli, kenapa Beli disedih kéné semeng-semengan? Aduh, tawang, Nyai TBC. Men, apa artinya sakit TBC? TBC itu artinya tekanan batin cinta alias korban perasaan terhadap mantung kak itu. Kadén nak saja Beli, oh. Da nu kéné-kéné anggon macanda, anak sing sedeng anggon macanda. Iraga nak suba tua adané harus bisa memberikan contoh yang baik kepada anak dan cucu. Kéngkénang memberikan contoh dengan baik. Kéné lantasan mantuné sing rungu sajaan, betawang aja. Apa adané matuané kemprang-kemprung di bungut pauné. Oh, kadi rasa simprungé nyelekak di gigin awaké sing tawang. Tungkulé nyemak HP dé colak-colek, kenyar-kenyir padidiana, éngan kén anak bubuh. Sajan ja Beli, oh. Kadi rasa panakné gelar-gelur uling kelabain agé makoncéng, sing jajagina, masih ja awaké. Tengesné melémpéd, depina masih awaké nyusutin. Ibi sanja, Beli inget. Tepuk uling senggol ajaka dadua, ngaba bungkusan, ngejot di jero sedané, kadénang apa tanjaina. Mara-marané ngomong mantuné, "Mék, tuh lungsur di jero sedané." Emangné awaké penungun karang. Kéto dé solah mantoné kabul, sedeng bagenang. Nah, men kéngkénang men anak iraga adané ngelah mantuné, nah iraga né zat maka dadi mémé bapané. Yo, jani paling melah iraga melang ya ngajain, melang ya membina, pang idup ya né madan kehidupan rumah tangga yang harmonis. Oh, Beli, nak buka cara macarungé, yén sing seh ada tujuan menjaga keseimbangan, jelé kelawan melah, rua biné dané kabaosang, nemu né madan lascarya kerahayuan, ento ané ngranang ngidang iraga hidup harmonis. Jagalah hubungan harmonis di dalam berumah tangga, karena tangga di dalam kehidupan merupakan tatanan untuk melangkah lebih di masa depan.